Kui sul oleks miljon eurot, siis kuidas sa kujutaksid ette oma linna tulevikku? Juba praegu elab üle poole maailma rahvastikust linna piirkonnas. Aastaks 2050 ennustatakse, et linnaelanike osakaal kasvab ligi 70%. Meie eesmärk Fines Targa linna tippkeskuses on selge, et linnade kasvades ja arenedes on nad vastupidavad, kestlikud ja keskenduvad oma elanike heaolule. Selle eesmärgi saavutamiseks kutsume linnu, linnaarendajaid ja innovaatoreid liituma Targa linna ideekonkursiga. Leiame koos uudseid lahendusi keerukate linnaliste probleemide lahendamiseks. Nii mobiilsuse, tervikliku planeerimise, jäätme ja energiamajanduse kui ka inimeste heaolu kasvuks. Külastage finescenter.eu ja võtke meiega ühendust.